Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui teˇ shawˉ le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ leh moˬ naˆ hoꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu moˬ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ e tuˬ, a shu mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a chehˇ tuˬ chi awˬ hk'e, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ htaˇ, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ leh suh ve suhˆ cehˬ cawˬ ve hk'e, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ leh moˬ naˆ hoꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, suh ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ leh co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a gaˇ ve k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ le. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, nehˉ maˇ chaw yaˇ suh-oˬ kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve cawˬ sheˍ ceˇ, hpawˇ ca miˇ ca ve cawˬ sheˍ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Paw sha paˍ maˇ k'oˆ, Laˍzaˍruˆ maˇ k'oˆ, yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yawˇ hui leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Aˍbraˍhanˍ geh g'a chehˇ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ laꞈ aˉ suh kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Laꞈ haˉ suh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh tuꞈ hkanˍ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo hpawˇ ca miˇ ca ve maˇ cawˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chi hk'e chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo Laˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e, paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, paw sha paˍ maˇ k'oˆ, Laˍzaˍruˆ yawˇ suh ve hk'e, suh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ paw sha ve haˍ g'awˇ ve htaꞈ maˇ nyi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ nu teˇ ceuˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ vuiˬ maˇ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ vuiˬ chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw sha tuˬ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi leh, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ shawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ chi hk'e g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ tiˉ kuiˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ shawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ pehˬ pehˬ awˬ sha sha awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve yoˬ. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 7 te leh 10 le. awˬ ceˬ teˇ hpaˍ te kuiˬ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ti mi mehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, haˆ mui leh caˇ la-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ guˆ loˬ. Ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haˍ pi tsuhꞈ taˍ leh ngaˬ htaꞈ te caˍ te taw laˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ laˇ? Oˇ hk'e maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ, nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e k'oˆ loˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh ngaˬ hui te peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ le. Hk'e k'o, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le. Choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ, a shu ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yaꞈ yeuˉ leh chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ yeuˉ hkanˍ yuˬ paˍ chi awˬ hk'e, awˬ ceˬ ve awˬ htaiˍ, awˬ ceˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ ceˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceˬ ve awˬ htaiˍ, awˬ ceˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, te gaˇ kaꞈ g'a te, maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'e, te gaˇ kaꞈ g'a te k'o, maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ sheˉ htawˇ kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ leh, ngaˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ ceh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ti mi mehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ kuiˬ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, awˬ ceˬ-oˬ, nawˬ huiˍ jaˇ awˬ lawn laꞈ ngaˬ geh teˇ geh mui caˆ, chi hk'e k'oˆ ve chaw cawˬ laˇ ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ gu ve laˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nawˬ caˇ. Nawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ haˍ piˇ hk'a dehꞈ tsuhꞈ taꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a gu hehˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te dawˇ chehˇ le? Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ ve pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve laˇ? Nawˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ ve pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ law k'o, nawˬ dawˇ yaꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, te cawˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, kanˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te te peuˬ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ keunˍ tehꞈ chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha kanˉ te ve chi hk'e ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon yawˇ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te loˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ leh, yehˬ k'a chi teˇ yehˬ htawˇ awˬ ceˬ maˇ maˇ hu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ shawˉ le le awˬ pa awˬ e tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ tuˬ iˉ kaˆ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te tcuh leh, yawˇ tiˉ te chehˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh shu yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ aˉ hk'aw lo awˬ ceˬ chi ma ma cawˬ ve awˬ, awˬ pa awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ te tcuh yaꞈ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ tiˉ te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ pa ngaˬ e ve kanˉ htaꞈ te ve, ngaˬ pa ngaˬ e ve awˬ ceˬ te ve chi awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui te maˇ keunˍ. Yaˇ paˍ hpehꞈ ve ngaˬ ceh tiˉ a hkaw-anˬ cawˬ leh, awˬ pa awˬ e ve awˬ ceˬ te keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ chi awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. A hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ chi awˬ a shu g'a te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le g'a te ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ceh tiˉ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ leh, nawˬ ngaˬ hui ceh tiˉ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ sheˍ hpaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ ceˬ, nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ ceˬ chi hk'e ve teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ lu yuˬ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.